Ech kréien dech! Kanner, lo hunn ech awer Honger! Ei, elo e gutt Stéck Uebst! Wat ass dann äert Liblingsuebst? Ech hunn Äppel am léifsten. Ei jo, e gudden Apel! Mee déi sinn elo nach net zeideg. Wéi, déi ginn dach ëmmer am Buttik? Jo, Äppel ginn et ëmmer, mee déi kommen da vu wäit hier. Am beschten ass, mir iessen Uebst aus der Regioun, an zwar ëmmer dann, wann et gutt zeideg ass. Elo zum Beispill ass Kiischtenzäit. Oh, merci Yuppi! Yuppi, wat ass dat da fir e Fleck? Ech weess net, wéi. Oh, Yuppi! Hm, déi sinn awer sou gutt!